Karbi Tarapung atovar kaselam bom aputhak ko-an chun chunche aputhak nelitum apherangke kahumri dam. Nong 25 Nilip MAC constituency keparlo Borpung lapen Tarapung atovar kaselam pon bom aputhak ko-an ahok loma pusi angton pen kachiniji aphan nelitum apherangke kahumri dam pen kethek dam long ateng pen rat aphan kapachini ponji aphan kabor-i pon. Lake News Fast apherangke Moses Teron lapen Mohornebang cherap chetodun Robinson Terang. Kedamtang ningkan ko-an pen lone inglong arlok kedo arat atum akeduk akesung Borpung Tarapung arat atum kaningri ase angtong prekjam achatai along pen lamthe chepangjar hek pon long rintilo. Lasi Borpung lapen Tarapung arat atum ningkan ko-an pen lone labangso arong kedo lake akeduk akesung pen le langdamlo pulo tangte lake lamso kalipinlo. Lasi pini labangso atovar kaselam pon bom kethek pon long lapen aphrang ason kalipin pen atovar akacheprek keme kelangme kethek pon apot jasemet inglong kedo arat atum ning karong thektik thektik alamthe CEM pen danglok Team Karbi Anglong akeja kethe keding atum aphan ning karong alamthe chepaklang pon rintilo. Lapen lapu jasemet Bokajan MLA Doctor Numal Momin lapen MAC Pobitro Rongpi atum aphan setame kachoro alamthe chepaklang pon rinti. Lapen lapu Borlangso BJP Local Committee President Son Teron ahin pen setame CEM Tuliram Ronghang lapen Numal Momin lapen MAC Pobitro Rongpi aphan setame PS a President pen ardi doklong alamthe kachoro pajir pon lapen Borlangso along kesom pon network atovar setame net mate data ke-use pon longledet lang aputhak setame President Teron asangho pen klardak alamthe than pachini pon pusi nelitum apherangke Koilamati pen Moses Teron birta nangpale. Neli men lake Moses Teron. Non neli dak karjap lapen neli kedo kopi athema pulo tangte nanglitum aphrangsi News Fast kelangver a-viewers atum aphan aphrangsi neli ahin pen kardom nangchipilo. Lasi non neli dak kedo pen nangtum aphan nangpaklang ponji pu athe ke kedamtang ningkan ko-an pen lone Karbi Anglong puke Borpung Tarapung pu alam abang ke Karbi Anglong chot kali angtan setame pusonsi nongnam chethang klong adim lo. Labangso adim kelangdam pulo tangte rat atum akeduk kesung ajir dingklui pensi alangtum lapu Borpung Tarapung kachibochi arat atum ajir dingklui pensi alangtum lapuson keduk kesung alangtum penang an tovar kave pen ajok alangtum chetong nanglo. Lasi non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum kachinghon ai CEM alangli mesen pen alangtum Borpung Tarapung arat aphan kachinghon pen ajok mesen alanglitum pen tovar semar pilo. Labangso tovar kasemar pu alam nelitum arjulongsi ko-an ahok ma, ahok he ma pu alam nelitum angton pen kachini peme kaji aphansi nangtum aphan peklang ponpo. Lasi non labangso tovar konat ansi kele ma, kelele lang ma, la setame nangtum aphan paklang ponji. Lasi pudam sinang, mo pen neli kepudam alam thak son thakthak. Kedamtang ningkan an pen un-e ke inglong kedo arat atum keso ke-un-e punon. Ajat punon setame nangtum theklongver, media, news kelangver arat atum lapen kaprek kaprek achetai Facebook along nangtum kelangver arat atum setame thek ponlong. Alangtum keso ke-un-e pu, keso ke-un-e ahut pusitame alangtum langroi pensi alangtum keso kachivan ta aphong aphong theklongpiklo. Lapen kaprek kaprek akarbar alangtum choklem setame alangtum chek aphan punon just tumi kachivan tang siksak piklo. Si lahai kasiksak kesung akeduk chinisi itum kachinghon nai man penge do CEM lapen Karbi dak neli constituency kaparlo MAC Pobitro Rongpi alangtum keklem kachipiduk pen ajok pini ke labangso tovar rat atum pen setame alangtum aning kachingsamlo pusi, mesen pen kechelat long apotsi alangtum aning kachingsamlo pusi, alangtum pamu pen itum inut inut pen karju ponlo. Lasi non ke phrang kevangji, chemonit pen chetong ponbom pulo tangte, alangtum aphan itum arju ponji, alangtum aphan ko-an aning arong loma, lapen ko-an alangtum labangso tovar memuchot selam pinangji ma, labangso aphuthak rai kachiniji aphan nelitum arju ponji, lasi nangtum ke kachini thu lethotji aphan, nelitum non aphrang puthot humri ponpo. Lasi labangso tovar setame paklang pon tha camera person. Pu aho pu la kenit halahai. Ko non nelitum vangbom vangbom pen non ladak Chekabari pu along an nanglelo. Lasi labangso tovar kaselam pen penang an kaprocess pon mate akeme pon thek pon longlo, penang adim ke nailir thek pon longlo, lapen penang adim ke lapusonsi klem pon bom lapuson thek pon longlo. Lasi non dak jasemet dak Borlangso arat atum pen neli alangtum pen dak neli dung do. Alangtum pen neli the theni kachingki ponji aphan, rat aphan atum aphan kepaklang ponji aphan neli bor-i ponpo. Aphan thena arjulang. Labangso tovar kaselam pen nangtum ko-an ning arong dolo? Nelitum ning arongpik khangjanglo. Mane kedamtang apor pen non pu-an abangke tovar sitame nangselam bomlo. Labangso tovar non abangke asap o kecheng vere ahutlo pulo tangte nelitum gari sitame arlu un-e, dam un-e, mane kanglit pen, mane agari parpan phit, parpan phit an ansi nelitum mane la bike punon, jat la adang dang nelitum an sitame lasonsi mane akitura abang do. Si non abangke laso dak an abangke ningkreng ta ningkreng apotsi la pasodun bomlo amatsi non alom abangke mane damphun. Lasi ning arong abangke lahenlo, laso tovar jongsi ik thinglo pulo tangte nelitum abangke ning arongpiklo. Lasi non nelitum isi mane kachiningri dunji alamthe abangke la tovar talo lapen nelitum arong along net nangke-e abang nelitum arong along abang la data abang nangpipedet labang sitame nelitum request lo, kethe keding atum aphan sitame labangso data nangkepi aphan sitame only nelitum along lamthe kachingki chot abangke nelitum monthly along nelitum 300 kethap pen nelitum akelos nangthepilo, mane ahut adak pen sai angdeng jut-et pen apor lote nelitum kesang ahut tame video sitame nelitum langdun do. Apotsi labangso data nangkepi aphan sitame Karbi Anglong ake team Karbi Anglong atum aphan sitame chiningrilo. Arjupon thulonglo, jasemet alangtum akero piponlo. Lapen non alangtum pen ako kachiningri pon thule thot lahenlo. Non labangso pamu pen alangli keningje pon ateng pen alangtum along tower lapuson network pilo. Sitame net ke-use ji aphan data lapuson alangtum aphan pipedet lang lapusi alangtum pen nangchethandunlo. Labangsi labangso a-net mate a-data kepiji aphan alangtum pen kachiningri pon, alangtum si pini phone along sitame kaprek kaprek lapu kelangdun kangtung lapuson do pusi pu. Lasi non pen abangke tovar dam imuchotlo apotsi inglong arat atum aphan sitame lapuson joike avarsai lapusonsi non ke 4G akai, 5G akai pen apotsi lapuson memuchot avarsai pon thule thotji aphansi chiningridunlo. Lasi non neli arjupon thulang, non neli dung do, alangliphan sitame arjupon lang. Lapen alangtum arong arat atum ko-an akeduk akesung lo ma, labangso aphuthak sitame neli alangli pen lamthe the the ni alangli pen chingkipon lang. Tangte akehai, non labangso tovar kaselam aphuthak nangli kopine ning arongpik lapuson nangli kachethekpon nang do ma? Neli abangke, neli ning arongpiklo, nelitum lapu inglong arat anke nelitum ning arongpiklo si nelitum chetheklonglo. Lasi labangso tovar mesen pen nangpatang peme kai aphan sitame nelitum chiningri padik primlo. Lasi nelitum pen pu la alangli akehai pu lamthe angthun ingthundunlok nangnaklo. Lasi nelitum ladak Borlangso Langning Terang arong bangso tovar nangkepi nelitum la lam kachingki anta pu jene tene ahut pen ke emergency keso kun-e khobor kachipi sitame nelitum isi abang charlilong pame kakedet titi. Lasi labangso atovar sitame mesen pen la data abang nangpi paprap asonte pusi nelitum Team Karbi Anglong akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen kadokave la keja atum aphan an lapen la Pobitro Rongpi akehai atum aphan sitame chiningrilo. Labangso atovar te data nangpi paprapji aphan sitame nelitum chiningri. Tangte labangso tovar ke pine Airtel tovar mate Jio tovar? Jio tovar. Lo alangli pen puthot lamthe klardak pen nangpachidun apot, lasi non alangtum pen non la kadokave nangpaklang ponpo la ingchin kadokave alangtum kachesik chedang aphuthak lahai kachesik ma kevan lahai abostu nangtum aphan paklang ponji aphansi non neli bor-i ponpo. Non neli kedo ladak konat ma pulo tangte Borpung lapen Tarapung anat non bortoman tovar selam pon bomlo. Si labangso tovar abikhoi aphuthak rat kachiniji aphansi non neli dak nanghumrilo. Nangkehumri pen kopi koson ma dak nelitum thek ponlonglo. Kethek ponlong ateng pulo tangte tovar kadokave ketheklong ateng pulo tangte bonai pon ason thekponlonglo. Lapen non ladak jasemet neli non dak karjap pen neli non kedo pen nangtum aphan kepaklang ponji lahenlo. Labangso aroi adolong kaselamji aphansi alangtum do, alangtum jisi kedang ponbomlo, ingchin kadokave alangtum vantanglo. Lasi non neli alangtum pen labangso dolong kedon ponji aphuthak neli thethe ni kachingki ponji aphan nangtum aphan kepaklang ponji aphan bor-i ponpo. Lasi non alangliphan chingki ponpo. Sir, ইয়াতো আপোনাৰ কিবা দলং কাৰণে হয়। বনাবলৈ আহিছে ন? হয়, দলঙৰ ছইল টেষ্ট কৰিবলৈ আহিছোঁ। অ। ফাউণ্ডেশ্যনটোৰ কাৰণে। অ। খুব সোনকালে কামখিনি হ'ব, আৰম্ভ হ'ব। অ। এখন ছইল টেষ্টৰ কামখিনিতে আৰম্ভ কৰিছোঁ। বেছি দিন নালাগে আৰু। কামখিনি আৰম্ভ হ'ব। কিমান ইয়াত দলং বনোৱাটো কিমান দিন লাগিব ছাৰ ইয়াতে? টাইম লাগিব। একচুৱেলি হেৰিটো হৈছে আৰু। টাইম লাগিব অকণমান। কেইটা দলং আছে, এইখিনি ছাৰ? আমাৰ ৰিপৰ্টটো ওলোৱাৰ পিছত কামখিনি আৰম্ভ হ'ব। ইয়াতো মানে দলং, ব্ৰিজটো এনেকুৱাটো ক'ত ক'ত? ইয়াত সাত জেগাত হ'ব। সাত জেগাত। সাত জেগাত হ'ব। সাতখন যিহেতু নিজৰা আছে, এনেকুৱা জেগাত হেৰি হ'ব। কিন্তু মাইনৰ ব্ৰিজ হ'ব। ইয়াতো আপোনাৰ কিবা ৰাস্তা পদূলি বনোৱাটো আপোনাৰ কেনেকা চাই আছে? কি মানে ভাল দেখিছে নে, নে কেনেকা মানে ভাল দেখিছে? হ'ব এইটো কথা নাই এইটো। ধুনীয়াকৈ বনাই ল'বতো। অসুবিধা নাই একো। ৰাস্তা মাটিটো ভালেইতো। মাটিত টেনশ্যন নাই। এতিয়া একমাত্ৰ এই ব্ৰিজৰ ফাউণ্ডেশ্যনটোৰ কাৰণে এইটো কৰিব লগা হৈছে, টেষ্টটো কৰিব লগা হৈছে। ইয়াতো আপোনাৰতো কিবা হেৰি, ইঞ্জিনিয়াৰ নে কণ্ট্ৰেক্টাৰ হয় ছাৰ? আমি ছইল টেষ্টটোৰ কাৰণে আমাৰতো টেষ্টটোহে কৰিম আমি। আমি কোম্পানীৰ ফালৰ পৰা টেষ্ট কৰিব আহিছোঁ। অ, অ। টেষ্টটোৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰি আপোনাৰ ফাউণ্ডেশ্যনটো কিমান তলৰ পৰা হেৰি কৰিব লাগিব, অ, অ। সেইটো ডিপেণ্ড কৰিব। সেইটো কাৰণে আহিছোঁ। Labangso atovar Borpung, Tarapung an kachereng thor atovar pusi non kaselamji aphansi chesik chedang ponbom tanglo. Lasi non labangso atovar kaselam pen nanglitum la rat kacheleng kedam kevang nangtum non ko-an hubidha dolo, labangso aphuthak kami. Oh, aphrangsi media korte atum aphan choro parpiklo, atheke pini nelitum Chokihola lapen Borpung Tarapung Borlangso labangso atovar kebonai bom un ahut sitame nanglitum ko-an ketang loma, ko-an klem bom ma nangtum nangkehumri pen apot choro parpiklo, si aphrangsi ke choro parpiklo, atheke ningkan ko-an pen labangso atovar inglong kedam kevang, inglong arat atum kesung tik pen ajok, non abangke ketang peme ke kalilang tema, seta non kebonai an abangke mesen lapen mepik anlo, non ene lapu JCB Falkland alatum kam keklem pen ajok, kedam kevang abangke non dam mesen anlo, non amat ke. Tangte laso atovar non kaselam pon aphuthak konat ansi labangso atovar kele ba kepaleji ba kaselam ponbom pa konatsi kaselam ponbom de than tu. O non amat ke dak Chokihola pen nelitum dak Borlangso an ke nangle tanglo. Ke kepale vekji abangke Tarapung ansi paleji pusi neli chinidun. Tangte non Borlangso pen laso dak nangtum kevang kedam non aphrang ateng si ketheklong ma mate non si nangtum mesenlo pusi nangtum kedam kevang hubidha lo pusi ketheklong. Non abangke mepik an pusi chetheklonglo, atheke aphrang ke Chokihola pen nelitum Borlangso an dam pusita nai nai seta 3 ghonta ba 2.5 ghonta an nangkok. Non abangke ko-an lo ho, 1 ghonta ba adha ghonta ju lapuson ajar. Arnisi angbong setame he jongsi helaji putangte batai hini anke ba batai hini batai thom anta helat un ju lapuson jarlo jo. Gravel thok-etji putong puji ma mate la ne pu paso plak plak pen bikokji putong si nangtum kachini ateng pen lapusi bikokji pu ajat ma mate sand gravel or pon klingsi, roller pakoi pon klingsi lapusi klem ponji ma. Jongsi sand gravel or pon tangte nangtum rat kacheleng ko-an kesung doji laso atovar aphuthak. Ahok lo, lake non ke inghan haise. Ke arve jangjelang pusi inghan aju setame kevek kevek mesenlo, aduk kedopik. Seta jongsi arve jongsi nangkejanglo le putangte la sand gravel jongsi pipe putangte kedam kevang ke un-e lake ahok lo. Parnisi alom hithi rui rui ni aphrang lo ho, arve kejang pen ajok chedam un-e, chevang un-e lapuson ta dolo, hala borsopon alom ta gari la dangpli atum ta sangkok kak ta dolo, lapen bike atum setame dam un-e, ekdom adang a-op along inghan chethap u ju lapuson charting un-edet, adang a-op inghang dakduk lapuson ta dolo, lasi Labangke choningri thuparpiklo, atheke sand gravel jongsi pipe putangte labangso tovar ke barikha ke chehelat masi chehelat thu un-edet tahai jibon. Neli ke chini, ene kematha ateng putangte. Neli dak Borlangso hoi along pen a PS along a president lapulo ke dei. Kalang ilo. Nangli men ithan ponji ma? Neli men ke Son Teron pu. Tangte la non la cement nelitum humri bom vangbom, tovar nanghumri bom vangbom pen dak Borlangso nangli PS along nelitum non nanghumri pen nang pen kachingki thulong apot kero pilo lasi non labangso tovar selam bom aphuthak nangli pine sorkar aphan, MAC ba Team Karbi Anglong aphan, MLA atum aphan kero pine pipon nangtungduk ma? To neli aphrangsi ke nanglitum media hoi aphansi nangchoro parpiklo. Nelitum an inglong atok an sitame nanglitum kevang apot nanglitum aphan kero pe parpiklo. Lasi neli akaprek ke ningje ingtungtelo sitame nelitum ning arongpik, mane kepaphinei mate kabevernei ke nelitum Borlangso Borpung Tarapung pulo. Lasi dak pini ke nelitum Borlangso along nanglitum aphan, nanglitum kevang apot nanglitum aphan kechoro pilo. Lasi main kechoro ke nelitum ke dak local MAC aphan chorolo, Pabitra Rongpi akhei alangliphan ta nelitum choropiklo, alangli la-an inglong angbong ta alangli vangbom. Lapen aparta nelitum dak Bokajan LA along Doctor Numal Momin akhei aphan alangphan ta nelitum choro parpiklo, alangtum laso bangso atovar nelitum an kepaphi hup ajagat aphan sitame nelitum nangkevanpi apot nelitum arloso si akechoro pi parpiklo. Lapen aparta itum Karbi Anglong itum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ta alangliphan ta choropik nangji. Nelitum aphan la-an inglong atok nelitum phere meme kedam abang ta nelitum sungpik sitame nelitum aphan lapuson avarsai nangkepi ke nelitum choro re un-e. Akai apar akai alangtum aphan nelitum choro parpiklo, alangtum ason thakthak le ako anso si nelitum aphan nangpangjinso nang, nangparap thu nang pusi nelitum ke kachoro pen alangtum aphan chiningri ke lahelo. Akaprek ke neli ningje thekdo. Labangso atovar kevan apotsi neli suri suri akero labang athom asa CEM lapen itum MAC sir lapen itum Doctor Numal Momin sir alangtum aphan itum kechoro ke lahelo. Tangte labangso atovar non keselam pen aphrang akeduk akesung aphuthak nangli pine than ponji ma? Selamle aphrang. Oh, laso alam ke lason ho. Kedamtang ke nelitum kesung thektik. Labangso atovar bonai ni ako ke nelitum bai levek, selami nelitum bai kevek anta nelitum kechingkoi, tovar sodeng sodeng kechingkoi pon lapuson lo along bhari bhari. Sitame pini arni ke nelitum aphan nangkerap pen apotsi nelitum labangso atovar nanglerok pen apotsi nelitum ning karong. Kedamtang la-an kesung angbong pen sitame nelitum aphan sar atum nelitum aphan nangkerap pen apotsi labangso sorkar nangle pen nelitum aphan nangkerap akethedung pen apotsi nelitum chorolo. Choro den neli ke local committee a president lo ladak Borlangso a PS along ke. Lasi neli alanglitum aphan kachoro, choro nangkok athe ke la-an avelo, neli lamthe ke, la kedamtang ke kesung thepik, nelitum dak pen apo ajo phirlo ta nelitum kevang kevang ta mas tame nelitum kachingkoi ta dolo, ajat ta dolo, kesung et ta kechipon ta nelitum sungpik, phan pensi nelitum kechipon nang. Sitame pini arni ke nelitum aphan labangso atovar nangle pen apotsi nelitum ning karong athe ke lahelo. Tangte pamo hala dak rong atum pen tangte la Jio network tower aphuthak jasemet data pipedet pu labangso aphuthak nangli pine pachinidun pen nangli pen klardak ahin pen than ponji ma labangso aphuthak? Data pipedet aphuthak. Oh, Jio tower alam ke lahelo, neliphan nangthanlo, la engineer atumsi neliphan pulo. Labangso tower non amat data pipedet ke laso alamlo. Non amat ke data nangpipe lang, sitame nanglitum memorandum pira, nanglitum MLA aphan pinangpo, lapen dak itum council aphan pinangpo, la-an ete ilitum halabangso tower abang ke, nelitum data ke nangpipe lang, pu helo neli karjulong alam abang ke. Lasi nangpi ke nangpiji, sitame government pen, lapen private pen, pen apotsi latum chingvai pensi, labangso data abang ke nangpiji pu helo alangtum kipu ke. Tangte nangli PS president lo, non adak, kopine nangli rong along, nangli PS angkang along, kopine akeduk akesung lapuson nangli kachethek ponlong do ma, dak nangli kachethek ponlong ateng ma, ma tangte mesen mesen thek ponlong lo. Kaprek development, kaprek kaprek avarsai sitame. Non amat ke kedamtang pen nelitum mathalo pulote, kedamtang ke nelitum thangta ave, backward pik, sitame pini arni an ke nanglitum ta theklongpo, nanglitum social media atum ta non vangbomlo, theklonglo, hemso pu non, solar pu non me arihing nelitum nanglelelang sitame nelitum solar si adon tin aphan ta nelitum nangpireplo, lapen ke kejun alang ta adon tin nelitum aphan nangpilo, lasi non amat ke nelitum kasorsarji pu abang ke sorsar athai avedet pule nelitum pudet sitame, sitame dolang, non ka-backward dolang sitame nelitum aphan lason thakthak si nelitum aphan nangrapbomlo, apotsi nelitum ke ako anso si nangrapthulang pusi sorkar sorphansi nelitum ke kachonghong pensi nelitum ke dobomlo.